balinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Mbia mwana sana umanchi umuliyebita Kisii and Ndizi TV na ndengo kwaligania ase umurubirio o Worldfit Clinic astokomea na daktari oyogochota semia amange gwetera amaruire nigo agutumanya na kia maruira yagocha ase mibiro yaitu ningi ko yaleta nabo igona kitorabe to kuyetanga nabo gase clinic ya Worldfit karagwatalira sinse mochiri na kiyoko enyorera obogwenyu manchi umuliyengo kwaligani bene elinde tosange asobwa makulinde inyora sinsemo chiche mitandao sinsemo ya Facebook na bagotonyora witera Ndizi TV News Digital na baga sinsemo ya YouTube na bagotonyora witera Ndizi TV News editorial name Frida Kerubo manchi muri nyora na bagosangana into ekerengeri kiago witera sinambirga base screen yago na baro ogotumanyia anga yuko bwati umurobeli koruna bagonyo ko bwati ibolirinde lyansi gocha ase daktari ko bwat kanoborero to gukwana litkolia rero goseborero bonde bonsi babere bogo chande amate yabo gosomo berogo nabo okoboli ekega daktari no lege gase studio abekago koiraniria kondo mwanchi muri yetandara muharigani arato tv na kyakorokwa naro cha monchule nakolekanite gale stokuruka Uhuru Plaza Onege bakuruka Aliza atare to mocholi ngaranga monchule yakolekanire nango na daktari na arato tv nga ochenjiri room namba 307 ochire ngago sino atikalite gali karibu sana daktari. Asante sana Miss Kerubo. Editoria na daktari Moses Kena Onsarigo. Mkuru wa daktari ya Worldfit Center. Worldfit no tulega busongo enyumba ya Uhuru Plaza. Kose na ando waje kunyiruka Alisa Plaza egoroba ya gatatu erumu 307 igotinda chenchirumu abeti galeteli. Yes. Mbia mono sana daktari asogo ikase studio ito elinde to kwanere gosto semio mwancho mulieria kubwatikana na maruire kondo mwancho mulieria daktari wiki elina betengo nyora ujumbe sana mwancho mulieria tebanga kindly tebi daktari kago cha studio to kwanere gore ya PUD daktari to tebi ngo bumburo ile kyugo. Asante. PUD meaning a peptic ulcer disease. Peptic ulcer disease peptic nenda ende kuruku peptic isobunyagitari so ige meaning a negetonda kelike gotoka senda wose ensemo ya iguru ya maramake astokuruke duodenum so ekerege tonda ke gotoka senda ina tokurunga peptic ulcer disease. Munango wate butambe Miss Kerubo nyasaye tatongete bantu barware ige karoko rumuntu abwatuburirwa peptic ulcer disease amepata ugonjwa kwa sababu ya kutojua ama amejitakia naweza sema so tumanyenga tugweni tugutwara ulcer sijwere senda yago ama goso nara makokorete Natochikonya ligeri. Amagosa makaya ndi nalinga gosekinga yago y'umubiri erense sana. Bono konyoranga terikonyara kokogwenye gatonda kirikere senda yago. So peptic ulcer disease ngende gote gosegetonda kegotoka senda enda yanne senda agere kogu kero kwa mirire. Nawono nkonywa macha yiga. Asa tangani yako. Esa kugugai. Inerende kunga the stomach so egetonda nabo kerache sende yumna natebire kosege sukansini niase egayese kenyogu gechinande getonda gikorukunga duodenal ulcers bono ndagetin turarigiri gento gikorukunga anatomy so bunyagitari nyasaye kerago tongere tenda yago nasaye nago tongere te acid yesenda acid yeyu taringe Dimaso gonya gukune acid eria ya kubikwese betri. Okune kugosamba kweli yegosariri. Lakini nyasa akabike acid yesenda yago. Lakini bantu bandi mbali gosarira ekabwati acid eri. Because acid eri ekobere sende korunga hydrochloric acid ne bwate umuhimu sana katika mwili wa binadamu. Ngokonyere se enga ebinte bingi muno ruke Miss Kerubo tugukwana gaiga esembe ogaiga ebinyimbiro
twakwani na mirira matari gukie senda yana ige binyinyi bya soile senda nkiko chigwite binyinyi biri ni acid iri kurunga hydrochloric acid ere senda yago vile acid ere senda ngokonyere samangana digestion you know ngokonyere ndagire yago narira abunubuya wekekere ndagire kurwa senda yago wente cover acidic so that ekere gwikese duodenum ntobugate chi enzyme kiri chikobune ndagira chikorwa se pancreas, what we call the pancreatic juice you know ama enzyme cheja kubune nchikobune ndagira yaonye teri acidic I'm telling you tokwane gore ya hydrochloric acid ntoko kwa iko na umuhimu sana but now I want you to look at this abantu bali bwatu burire bwa ulcers amaryoga mange bakoye unyagitari nali yakurukunga antacids omeprazole na roba kwegu nkyago chikokora kogere acid itebase kobe nyingi bono muni acid iri chikobe nyingi nkirende kigo chikoita jamu sonyogo koyo maryoga guita you know aguita akogere antacids akogere acid yegendense so acid iri chikokonya ko esa mangana digestion na kyokora abantu bakunywera chi antacid kerengaki na bago twari problem in digestion because the acid is not working so what I'm trying I'm again not go koroking bono nikige kogera acid iri enda teko gusamba rendi kagere acid iri ngosambere nkiye ko ereta kugusamba nyasaye namo ngaini akamanyanga ukubeke ile acid ujikokonyesa mangana digestion lakini nandi atako konyetiko yani asipoku kinga na bugu cha korumne acid nyo gusambere akakubekera lisanku lienda lisanku eli tokudokanga mucous membrane igenda yago nebwate you know the mucous membrane the mucous membrane is very tough lisanku is very tough igono obeke acid yororo ni acid yirenda te kunyara kugusamba because lisanku liri is tough number 1 number 2 lisanku liri kurusirire gento ikunga kaibap nini carbonate bicarbonate neriye kogera bono nocha kere acid yegojuika ngegari take kugusamba because bicarbonate kwa kitumna antacid so lisanku likabe kwesenda acid ikabe kwesenda lisanku likabe kwesenda bokongo botayo yani they working together essentially rendonge now the question is this akirendo monta ko chanyore anyore sense onye lisanku lile very tough onye lisanku lilia olibwate bicarbonate ama bicarbonate inkiye kogera bono lisanku lilia golitwarege tonda that's the question again tige kogera neke kende gyons kego chikogera lisanku liliago nditwara chinguru chinguru chia chigendense kende gyons kego chikogera lisanku liliago lyaroroke na we kolenta ulcers igo kende kego chikogera lisanku lilibali ndiba strong kende kego chikogera lisanku lilicha kwaroroka bone karo lyarorokire lyatiga acid ekogugari yarosiege tonda yagusamba igo munangenta goteba nekero umuntu karakonyora ulcers nekero lisanku liliya ede senda yaye likoba litabwa tinguru gose lyarorokire Ambia mono sana daktari asokweresera igasobwa gale. Ambia mono sana mwanchu muri bitaseni kia Ndizi TV nyembono kwigurire TV yabo niko togendete gusanganire Dr. Kena Moses korase clinic ya Worldfit oyo gendete gutumanya igoro y'uburere bwa PUD. Mwanchu muri asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora gwitira Ndizi TV News Digital na biga sensemo ya YouTube na bagotonyora gwitira Ndizi TV News. Onye kubate iburire ndilionsi
gocha se daktari nabo gosangana into elibori yago gwitira sena mbiriga bwa screen yago nabo igo otomanye ngayo kubwatia omuroberi korokore nde daktari umetendo ligo chitwa sikirira monto banyaka bwata nde borere bonde bwensi bomo chande tegatete komanya na bagosangana into gwitira sena mbeyo daktari kwabire koko tutainga ngoborero boiga bwa PUD nekero lisangwa liria sarirwe litari gutwara chinguru akereke ndo mwanchi muri na tete komanya ingikera asali lisanguriri ingikera gere lisanguriri litwara chinguru uzeriaroroke no ngaki umuntu akonyore getonde sokoburu lisanguriri liaroroke getonda kyamanya ko this is what I'm talking about bono ngige korenta lisangu ngige ko lisanguriri lienda liaroroke libe liororo yasidie kugwera gusambira isi ekosekolentere egetonda ebintu bibiri egentege tangani no mududu ni mududu ose a bacteria yekorokunga H pylori the H pylori ne bacteria ose kenyinyi kibwate chinguru cyo komenya esenda endamiti esenda gere ko kibwate chinguru cyo komenya ororo kenyinyi nkiyo kira menye esenda because into bwate acid asenda yage gusamba binyanyi biri lakini kenyinyi kemuge korokunga H pylori na kibwate chinguru cyo komenya asenda yago so ekero kemenye tegali ngakige komenya ige kunya koroma lisankuriri lyago lienda onyege kunya koroma lisankuriri lyago lienda bono ngo chikolenta kerege ndo ikorokunga inflammation goso ogosambeka kwenda abantu bando bagotenga obwate gastritis enda yago yasambekire ekerenda yage gusambika usisankuria uri gusambika bono kwanyore acid iri gochigoja nura sambeke oyi kwende lisankuria bono nyiri yire lirienda bono acid ego chororo ego kunorege tonda kiabeire so bacteria korokunga H pylori nere kolenta oburuire wa ulcers. Ambia mona sana daktari kero kiende nto bwate types cha PUD tutaenda PUD types lakini ndiana gotenga ebintu bitatu natagwa kora ebintu bitatu egenteke mu H pylori biswali ngaki abantu bakonyora H pylori H pylori na kwambukira kuri so muntu yo moyo mugukiye so yonde miskerubo ingakiye corona yachete itwatebe tuisabe kweli tugaisaba tugaisibi nango yandangana nyoromo no minto asungeteke byo na makine sabuni antu vainguisibi lakini bona abantu maite batire guisibi corona ya era ri bono ubo ike nyinyege kurukunga H pylori ike kurua se choene ne kiagenda muntu kiagendanda so if someone has gone the toilet tatwale cyobo safi voice ine miskerubo okubwate ndagera kwereri itaingia hata kissing watu wanaenda kukiss kama alikuwa na hizo H pylori kwa mdomo wake atakupatia itaingia kwa mwili so H pylori kuambukira from what we call oral fecal contamination again tokendeke kole ntuburire bwe ni ulcers ige kurukunga chipain killer chipain non-steroidal anti-inflammatories pain killers muno kunyu chipain killer kwa muda mrefu abantu metembele bakunyu chipain killer for long babwata arthritis babwata cancer babwata obosongo bonne senda yabo so akunya kunyu chipain killer as in continues when you're taking these painkillers esenga kientambe chipainkiller chigo ikasenda chiarura lisankurienda kia kolentera ulcers so abantu abangu on painkillers they have ulcers as well igo painkiller na be kolenta uburuire ulcers igento kyo mweri kolenta uburuire ulcers nekero umuntu atwara ububimbe senda yayo ububimbe mboro atuma ekogerenda ya produce a lot of acid obo bimbi bukurukunga tukurukanga Zollinger Ellison syndrome umuntu agutwara inda yayi gutwara ububimbe senda yayi bokogerende produce a lot of acid ekolentera ulcers so I've said ulcers ekolentera bintu bitatu
H pylori, painkillers, no bimba Zollinger-Ellison syndrome. Yeah. Ambie mono sana daktari asogotoeresera asobwagale mbie mono sana mwanchumulie chinga kyogendete gusangana intwe ine omurubirio o Worldfit nigo tugendete gusanganere daktari Kena Moses yogendete gukwanira igoro y'uburire bwa PUD gose ulcers sensemili yenda nyoko batebulirinde byonsi nabo gusangana intwe gwetera sena mbiriga bwa screen ya umna togoshitoka tebinga mapema mbie daktari kwabire kugukwanira uburire obuiga obumburire kine kibogo cha somo berito kerekene nabokora tate bintu bwate chi types cia ulcers ichiga type cia ulcers major to work type ubere neri eliye gotoka senda igatonda kirike gotoka senda kose kirike gotoka se ekenyobuga tokoroke duodenum so you want to bwate gastric ulcers and to bwate duodenal ulcers eliye ulcer igatonda kirike gotoka senda gere kogu endaime itokonyerukanga gastric ulcers ande igatonda kirike gotoka se duodenum gusamara amake esago chakera twanyirukanga duodenal ulcers lakini ulcers kidana bukira kinyomera se esophagus yago se bingorongo chega guturumbuka na ulira twale getonda na kire part of the the peptic ulcers this is we're talking about. Yes. Kerkende daktari ebimanyerera imbire biye ne kimontara akora amanyenga nabwo atuburoiro boiga ulcers kidonda kuma ebanyere bya bire rice kubwata again take tangani guseke manyere getangani umuntu akorora no bosongo ugutwara ubosongo esenda yago ekenyobu gocha igoro onye kugutwara ubosongo ekenyobu gocha kumate nene emine tibinte bingi abantu bari baguteba ngambo gwatenda gusengo kimoina gusengo kimahati gusengo kiro bakana ulcers no ekenyobu gocha igoro ubosongo pain nando ubosongo obo ibonga muno umuriro boko gusamba ko imwokuyi ko gukoruka okoyi ko yimuno yobekere ya chiarale oko nga you are burning burning sensation burning pain nando ubosongo obo nkogenda buri nendagira mbali bakuriye ndagira ubosongo obwira nanze muna wanda wali bwate duodenal ulcers ekera kuri kwende nini akuriye ndagira ubosongo bwo kugendanza lakini anda abandi mbale kero akuriye ndagira ubosongo bwamente especially bali bwate gento ikurukunga gastric ulcers bari bwekero bakuriye ndagira ubosongo bwa bakora ki bwo komenteka egento kendi nekero enda yago yachakire kwange ndagira gete onyo enda yago yachai kwange ndagira gete bandu bakuzikuriye sukuma batangaya tinta gitsukuma enda yane yangire abantu bandu bagukuri ndagira gete enda yachaga gokana ndo igwa nini egento kende ntubwate bono bali babwate ulcers yenda bali babwate ulcers yenda ibakoigu barukirioka abwate nosia aiwe tarukirioka gose bakoroka ekera koroka na baruka manyinga gusaruka ebintu ebikari kwende amachari amakali so baigwete barukirioka gusakoroka nanda abantu bali babwate ulcers yenda yekurunga gastric ulcers mbali gutwara appetite yo kuragira mbali gutwara amu ya kukula chakula so abantu abananda bago kibalya niwe because mbali kuragira lyoka nole balinga umubero monene umubero lichakalini kokea ababugate gastric ulcers getonda kilikienda lakini bali babugate duodenal ulcers eliye kenyobu
iba kuigwaragere kerengaki because kera kuragera obosongo boko gendara linse so abantu nabo bakimuka saa 8 ya butuko akurigendagira mundago muka saa 9 akurigendagira saa 7 akurigendagira kweli ali because kera kuri obosongo buri boko genda boko ira nanse bono rindo ko umuntu yakuragera ryoka mubiro twiko bomonene abantu bono bari bagwete dode no alsas baruba ko babanene because bakuragera ryoka lakini bali babwate alsas yenda wanakonda because hawana ile appetite ya kukula chakula tuko pamoja ekiungulia wantu bagusara gwende estana mu guturumbuka bagusara kweli bakobechagara macha amakwerende amakali untakobechagara macha makali kiungulia ekitugunga epigastric pain abandi bago Belgium kerenga Kenya go Belgium okonya keronya go Belgium kerenga ki nabura nyorenga nalsasio bwate abandi babwate bloating enda yabechire baigwetende chire mundago kuna nyora kanda nyora muna maji makeiga ingana igotire Peguli ngabono ngaki ngibona kirubera kuri endagire nyingi getindikori because yenda yaye ebugate egasi nyingi ikire bubwate bloating emanyiri bindembire muntararo munabonekera ko kenda usine echo enene echo yaye gutware ekobe mwamuti tokuruka nga malena ekere echo ekobe mwamuti no koba manyinga ali enkuru esenda abuniru munendagire kunya kubundu kukimati munako bunango kigika omweri agosokara mwamuti abandi batware shida yo kweyana different breathing sasingine abandi bago faint wala bantu bakogu so bengene binge natwanda ukwana ambye muno sana daktari asogotweresera ebimenyerere byembye muno sana na ndo mwanchi muligeria achinga kyogendete gusanga na intwe asomorobere o Worldfit astogendete kwemanya amange gwetira Dr. Kena Moses oyogendete gokwana egedonda oyorere bwa PUD basa segedonda se enda yago obereka gotutebya amange ko twagachagete kwikira bono iga akurinde no gosemere kwanenga no gendete kwimanya amange daktari akonyara abantu abiga babwate uburire bwa alsas inki akonyara kinse kindi yani boriro bumburi gutaka umuntu ali igwenjara muna gotebi n'ubusongo buri bono bamanyire ekera kuri endagira omanyire nga busongo bwane muna bono let me say about two things. Number one, no bosongo. Omangite kerege tonda kere senda. Tuatebi acid nero. Ige kugwera sege tonda keri, ekogwera diote lile senda. Bosongo kwa rumunta akuna chu ne uwembe iga. Ominyoko wende kulige spirit. Oko beke spirit kwa igoro. Sasa kidonda ikiwa vile iko hivyo acid kimwagikia kwa ile kidonda abantu bako ubosongo so ekero kuri endagera ngo kumekere getonda ke igubosongo buri bwagara bwagendanse ndibona ini so again bona abantu bamanyire that okay nabanya bamanya that is the reason yako yarabako ibonya kuragera ryoka lakini ekero muntu akoragera ego tubeke tonda keri bone acid tego kunega tondakeli bya muna daktari sokwira nilibolire daktari ngonyorore nga abantu abange batwarore babwato buriro bigabwa alsas ngonyorore for example skuma okonyara nga bagote ubaye beli baye togoti kabisa bamenya kuri nasiki because natebanga alsas bono nkwangere ndagira gete because ndagira okonyora nebwate acid nyinge endagira nere yabwate acid gose kogere enda yage produce a lot of acid bono muna eskuma nebwate sa nkogere enda ya produce a lot of acid muna twatebire ejue kogera
na yakole kwenda enda yagusamba. Another thing esukuma telikoba digested bwangu mune ndagirende ngosi iri yabone ngomsa na kwenye penetrate so nabekogera acid yemwage kenyinge because ngosi iri yabo ekoba ekotwara resistance ine digestion yagera yalenteme cyane muneyo tobirzo ukwanira daktari asensemo yebimanyerera mbantu kibali bali at high risk yo konyora uburiro bwiga mbantu kibaho kikonyora ulcers abantu abatangana bali batali kuzingatia usafi wale watu ambao wazingatia usafi wao ndio watakuwa watu wa kwanza kupata ulcers ama because umete twatabiranga ekenyikelinga kiye kwambukira go cyumubiri ige kwambukira because abantu batali kwa basafi umubiri umuntu ogende cyo tali kwisibina mache ko rurandi munabona ari tokolele gasi nyagitari yaito abantu bakumenya ko cyecho no gendo mu mere tali ko mache naro lakini tali kwisibi osokire kale nandi konyo ino mungu no koni chinyanya nsali unumu usumuntu lenko okoni ndagera akubale interese office koni lakini ominyo kirali osokire lyoka ono muna atachi kuisibya kubwa tale ndagere lyakwerali igonyole binyinyi abantu abange bali bakonyole shide na bali batabwati ubusafi bwisene nani muno gende muna slums asa chafu muno n'abantu abakonyole shida muneye mono abantu bakabiri bakonyole shida munene twatebire bali babwata marwirale ako abwatu bosongo bone bakonyi pain killers so bali bakonyi pain killers kwa wingi na barungu cyo konyora uburiro bwa ulcers abantu bana bali bakonywa maru onywa maru amange and then kwa bwate bacteria oseka kwende umududu lyo current ulcers the H pylori then it means that getting ulcers is very easy for you igoto wasa kunywa maru amange family history bali barwite family yegonya gutwara ulcers family gutwara ulcers igo manya konyora kwa ulcers inkore rice because mamu mino datu mino banya taburiru bwa ulcers no bakota kero utakero be careful una wantu twata babwata marwiri muna bana marwiri ye figo marwiri ya ye liver marwiri lungs kusi infection ya lung na bono TB barwiri wantu bakunywa maryoga ya a cancer abantu bagutumia steroids bagutumia steroids ya sobonge maryoga ya abantu bakonyu baba nemebere kusaba babwata marwiri muna asthma bagutumia steroids ya sobonge abantu bakufuta sigara esigara smoking esigara kanda gotebiga miskeru abantu mbali babwate bitonda by'amaguru ekero bakogenda nyagitari ibagotebunisa babubwate getonda no kuba manyinga utali gusongoka buya ubwate gintu ikorukunga poor perfusion poor blood circulation nakia kogero gutwara gintu ugutwa getonda kia getali ko bwena n'abantu babwate urubwe sukari bitonda mbiri ko bwena because manyinga tali gutara buya emekieri ya nyereire tuli gweti manyinga burungi ekero umuntu akunywa sigara esigara ekolenti gintu ikorukunga vasoconstriction kingira kya manyinga chiko iringa so nenda yawe netagetendagera remember onge kingira kija manyinga chikolenta manyinga senda cheiringire so healing power ekogendanse bantu bakunywa sigara mbali kugwena getonda mbye muno sana umwanchu muri bitaseni Ndizi TV niko tugendete gusanga imiyo mu rubiri o Worldfit asitogendete gusanga na redactor Kena Moses uyo gendete gutumanya amange igoro y'uburire bwa PUD mwanchu muri ria asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook nabwo tonyora witira Ndizi TV News Digital nabwo asinsemo ya YouTube nabwo tonyora witira Ndizi TV News nabwo igona bwo sanga na intuli buliri yawo sekerenga likyago witira sinambirwa basi screen yago elindo tumanyenga yoko bwati mu rubirikoru nabego libuliri yabo cyase daktari indereli eliga daktari tiatosoe asensemo ya maboli tutachikororanga complication inchire chichi stress nerete ulcers stress recurrent ulcers yani gutwale mechande mengese ama ebirengere bibe mbiri current ulcers lakini nao bikogera ulcers y'ikibwango
onye kwa bwate ekenyinyi kelie senda yago kenyinyi keli kurunga echiparoli nando tuwale stress konyora ulcers ndaisi stress igenteko korane ekero bwate birengererie binge chi hormone njiri chiko produce so mubero ntobwate unabono adrenaline adrenaline ekera nyako produce tie nyinge kogera enda yago ya produce a lot of acid tiwa nini iye kogerera sambe getonda kera ente getonda ko raisi ntobwate hormone kurunga cortisol cortisol ekogere kinga yago yo mubere yagendansi so healing power yaba enkomu so stress tricolenta oburuire bwa ulcers lakini nabego changi ulcers gocha bwango yes asense mende daktari ulcers nerete allergies yes ulcers nabego de allergies abantu abange walibo bwate allergies yabange especially abantu abanene babere myake menge nando bawote ngambo bwate ulcers enki yakogera wono nanyura machane miskerubo amacha yikire senda yani anyorde ketonda nkerenda ngo cyakare gwetese getonda kelima kemaka kogende so mubere imi iga macha ya kunyetara ikese ke wanga goso eso mubere lakini achakire gosoa atara abunu kabisa abunu bakaike ke wanga goso eso mubere so this leaking munokorre pipe nya kulikia maji so okoba inki pipe ko kulikia maji ne bwateke bao na ibone nda ya unu bwateke bao so ikunya enda ya unkolikiele so you develop what you call leak gut syndrome. The leak is in the gut is leaking. Bono buchabu kunya gosoe sa manyinga and ikinga yago yo mubiri aja kurwani buchabu buli. Kwanyola allergies. Iko burire bwa ulcers na bura change colenta ulcers allergies yes. Ambia muno sana so kwiranelia daktari amabuli ayo. Ntoroche abantu abange mbagendete ko mbabwa tuburire bwa ulcers. Kerkende daktari chindagire chiga tokoli anene mono chindagire chiri konyora nga chigwate spices chinyinge. Nchi cause ulcers. Spices nabono kobeke bintu bibiko bikwese ndagera egere ndagera yanse etuare obwansu you know na kitoko spices these spices inchi colenta ulcers lakini nawe chikogera obosongo bogende igoro so I can call in spices that are aggravators they're going to make your problem worse why ekero spices kia soile senda ende ekorusia acid nyingi enda acid ekere kuba produce nyingi senda bakubo songo boli bogende igoro bakegetonda kiriye korumesa idi you know so spices na uchiragere acid rusienda ekwerende nyingi acid nyingi rigo chikoirite tegetonda kiago economy spices are aggravators bia mona sana daktari bia mona sana mwanchi umuliri legendete gusangana intwe ndo cha sense media Facebook kalen kwambosha gatebanga account mi in bia mona sana umuga kamatembe chegesora bena goteba madukani jijini Kisii niko locked in kama kawa daktari mwanchi mulie narora obaire gakuboliri bolia agotebanga H parole ngobwenere yes ngojikuruzulge ngakiburiro goko bwena lakini tiamote nganko bwenere enchira yoko bwena no goita ekenyinyi keri goike kenyinyi keri gakoleki geitu koruye senderi ekere kenyinyi keri yeitiru bono irungo se kwa bweni lakini enyolo munjo oyibulire swalinga ekenyinyi kana boko kanyoransa kinde chions igo geitu nandikirana gochinde gokoro ngakiura geite milele alafu narogo tebaiga daktari abana be skuru they complain a lot about stomachache can we say they are suffering from H parole naende keraba kwenda nyagitali ebagukani wa mbali chinyende mbali esukuma mbali omochere mbali githeri anagoteba naki abana barakore kagere skute with special diet you don't need special diet anyway nabura nyole mbabu attach paroli echo lakini umma attach paroli kumanyanga no kumanyikananga no bwate ko ikopimu you know rusi wa manyinga gosorusi echo yago kinyezi
ipimwe ndio kama uko na H pylori. Lakini tumesema hivi H pylori kuambukira esa masingara ataria masafi. So in school we know ngekoekana ngoiwetenyo mukumbu. I was about to ask you. Kwa shule masingara uende ikawa si safi sana because of ile maybe our toilets they are overstretched. Ile masingara inatumika sana so takuba masafi sana. Maji kisiku chine nchibugati you know that nchibugata macha makabana mwana naso mete boarding school wono kwa nyango sivia sana no remember akomena baka yaraba na ndi kwaji kutumia marogobere hiyo. This is what I'm talking about. Kwa sababu saa zingine hakuna maji kwa mashule zingine. So abantu bagosivye sani na ulimi. Bamena kabisa yaraba. Yeah, we did it. I remember very well. Tutumie hiyo. Because magiteyo ngiyoko. Uoshe sani yako na ulimi. Alafu tena jioni uende ukaserve food na hiyo. So masingara muna ina barachangie binyiye gotara but njere nandeka baute ungambali chingende ntwata chingende chitaringa chikolenta sasa. You know chingende nchibugate dana gotiye ndigoro ye chingende chingende nchibugate ndigoro ku anti nutrients chigotoka si chingende these anti nutrients nawo chikogere ndesumbu muntego ndego sumbwe karo yusia kera bantu bakora beans abandi bali bagotwara egasi nyingi senda yabo. Do you know why? People don't soak. Chingende chiri chikwente kubekwesa machi 8 hours before cooking so that the anti-nutrients chiri chiyako. If you don't get out, you don't get out the anti-nutrients, then hiyo tumbo itakuletea shida. That's what I'm talking about here. Anaro kuboli daktari oborire bwa ulcers mboko cancer. Oborire bwa ulcers inabo cancer. The H pylori eyo ekolienda yanyoleka nabera lenta what we call stomach cancer. So H pylori nabekolenta stomach cancer. Another thing onye kubwatege tonde senda yago acid iri nkunya gusambere kicells kiri nabera damage the cells cancer nekere a cell the DNA ya cell ya very damaged ono kiseli cha konya go pile up kiseli kira abnormal chalenta cancer. So ulcers nezaleta cancer ndio bana sana daktari. Daktari topto gukwanira igoro y'uburebo ulcers na kibogo che bimanyirimbire byebi akandu mwanchi muri nakanti komanyanga ekero borero boiga bwa kolira sege kegetambe achi complications sinchire cheche acha mchezo. Ulcers nezaleta shida. Kuna watu ambao walali usiku kwa sababu ya ulcers. Kuna watu ambao hata wasome au wafanye kazi yao mzuri kwa sababu ya ulcers. Ulcers na beko lente vinge ebibe. Igentege tanganyira lente is what we call anemia. Anemia nekera manyinga kwereso mubiri. Onyo ole nubwa tege tonda senda. Nege tonde kenkunya go bleed keri. Munya kurusikira manyinga. Muna ikunya kurusia manyinga nkoerali. Then abantu baje kunuka yao kuliwa moisena ai unaka paperweight. Damu yake imesha. Kumbe alikuwa na kidonda kwa tumbo na kidonda ilikuwa inatoa damu kila wakati kaleta anemia. So naweke tonda kwende ulcers yako kora manyinge so mubiri. Ulcers nabeko gerinda yagibunge. Era ntege kurunga intestinal obstruction. Aliyesenda gerego turumbuka go kimate egetonda nkiyarengega gekunya kuriye getonda gekunya kuri gekunya kumusenyama kunya kuri kumusenyama kyalenta fibrosis endiri nabobone ko ibunga endagira tebasa go turumbuka go kinse endagira cyakwira na goki gusegwetense nini ekobere ngakini entambe senda kagerenkere linkunya kukotere. So abantu batwara intestinal obstruction. Ende nabe kobochoka. Egatonda kirina buge kuri umaitenda dalingi ende imeyoka. So nabe egatonda kirali paka kebocholenda. Kebocholenda misi
kerubo obuchabuli bwalenge enda bwenspi ibogo swali sengoro liese ese you know kwende enda yarenge tokuruka nga peritoneum ekero kurusi ogenda oremna bantekero bako chinchen kwende ng'ombe gusembuli okora matumba kurusi kuzengoro imenga engoro ina tokuruka peritoneum so obucha boso ese peritoneum goja kogona sio mchezo ndio maana ukiona wale watu ambao wameshutiwa bara siruli sasi senda I'm telling you si mchezo akomenya kitari wa karosero because obucha buli bwensi bwaswele samanyinga utwali ndio kuna sepsis kuja kucontrol ama kutoa hizo bakteria kwa damu si mchezo so na vera lente perforation see so ulcers na vekole tebing mnangenda gote but also you know major lente perforation bleeding obstruction anemia and whatever Biamono sana. John Amaseti korwense meli ya bongonta nyali bali masaba tebanoari with my family Dina Sarange Deborah Mora na Emmanuel Bisonga kote Mark as present kulinda ko bolia ebimanyereri mbire biye bya alsa angaite daktari ntwa to kukwanira ebimanyereri akarambo nako igurire TV ya lakini utoko motebinande akaigo because mbona igurire akarogota kumanyanga na alsas no koromwe kenyobu goche iguru okoromu kugungango sambekole ekero enda yaego chaka kwanga chindagira gete acha kwanga muna gusine sukuma acha kwanga usina matunda acha kwanga ibintu bite kitagiti you know gusambikaga igato chikole gastric pain kobe chagara kerengaki you know koigwe ndagero enda yage ichire ubwate bloating na kadhalika daktari naro koboli gaiganga nkeko gero muntu bwate alsa sokonyora arose teriuka umuntu wabwate alsas nkiyekera barose nabarose because of two reasons one reason twatebira abantu mbere bwate alsas yekurukunga gastric ulcers batariko igwaragire bono abo kunaka ndagera kaiga anaiko 13 wet akigwaruke so onye tolikuria ndagera no twari chinguru so kwanyorange umubiro wetu bwati endagire isaine gose glucose isaine yoko mukonya akore gasi yae wona wakonyora rosterio ka because tali kuragera muneta keire egento yakabira umuntu araroserio ka onyonyore getonda kirinko ruskere amanyinga onye getonda gekurusia amanyinga amanyinga ngo chikwera narense somubiri inyoranga amanyinga narakwimukiye ndagera atari umubiri umugena amanyinga narakwimuka oxygen atari umubiri umugena so onye amanyinga chirense then what it means pakorose because tubwati amanyinga kwimukiye ndagera kuri nutrients ato manchi muri kwanyorere lichibuli libolile naro ndoko boli daktari nkate ntwa kwanira igoro ya H pylori lakini akoboli inakie kobwena Nakiko buena. Togenda soko buena wan. Nakiburire bwalsas bora buena. Nakiburire bwalsas bora genda. Toche ocho service yane. Ocho semesa igoro. Abantu bandire tamari yogoro. Bagotanga tinta yoge bono tinta geti. Because bairwa mariogo. Ntobwati ndokunga you know H pylori kit. Amario gonyo H pylori kit ebwate ele kulunga clarithromycin ebwate tinetazo ebwate omeprazole na clarithromycin yeli nerego ita H pylori yes ndakana lakini ba ita H pylori and within a very short time H pylori and yelani so na kintu toleta about ni nyagitari kinde you know how unique are we nki yakogera nyagitari yetere tavauti ne nyagitari kinde intwekero umuntu akiyese nyagitari yetumiske rubo itogore ntege kurukunga symbiotic relationship yesenda yae we put in symbiosis life tokoligi chibacteria kiri chingia esenda yitonto bwari chibacteria chingia anito bwari chibacteria chimbe na yikolenta marwele na kugitiri bacteria kurunga salmonella typhi ekolenta typhoid you know Escherichia coli nini coli chikolenta marwele amabe lakini chibacteria kiri chingia chiko itebinyi bibe you know bono chibacteria kiri chingia nikitoko abantu batumia lakini dalingane kenyinyi toko ngaembera
ya ni na mariogo you know chi tablet yokonyu chibwate you know friendly bacteria tokuruga probiotics unamone kenyinkere kiasana gikuruga lactobacillus acidophilus kerogia soire senda kego chaka kuita keriekeve by producing antibiotic kind of substances by producing lactic acid by producing hydrogen peroxide even tebiko suffocate bacteria kiri chimbe konya yogurt ochurigire yogurt bia mbali getenga nebwate ndo kukunga live bacteria those live bacteria na kito kwanira lakini wana se yogurt chibekire chinzi nini ese Worldfit chire chinyinge so akatoko kwaji bacteria icho chingia ichigo ita H paroli tugo kwanira igen tugia kabire tokokora twamanyine ngege tondankere senda goika kegwene goika kolegi kegwene no takire to boost yo mubiro gwese gatondeke ko gwene twakoirio gori kurunga calp ne ryo gori ko senda ime ryanyole gatonde sekere rya keros bwangu kia gwene naro okote baiga daktari ngam sometimes ekerongolia chingi ni bune skuma chinsaga niko ngutwara heartburn igo nalsa simbwate nawe kunyarika nabwate alsas koso atwali ntuye kurukunga gastritis enda yaye ele inflamed ajatali uchesinitali yetu naro goteba Hi Ndizi TV ni Angela kutoka Nyamira nauliza hivi mbona nikienda haja ndogo na feel painful sana nitapona aje ukienda chondogo na unasikia uchungu eyo bwate what you call UTI urinary tract infection ebi nyimbira bya soye senchira yago ya maji inchunya kitari tuko gweni egase ngomono Mbiabona sana daktari atope toko kwanira igoro yo kugwenia oborere bwa ulcers kerekendo mwanchi mulie na tete komanyana kibono to gwetanga natwatebire nje butambe mwangu kwana na nengo ngandira gukwana ngiringa nyasaye tatongete turware so kero korra tukurwara iturware te asogutamanya nyasaye tatongete bantu barware so toire ndi ntokurwara twatebire nga gwisibya magoko kero kwagadire cyo kwaresia moko ekero kolente rune ndagiro sina matunda teuja konyaka rioka nda karaja sibi obo safi vole igoro na buragere tonyore kenyinyi keri kH paroli ndiwa nini obo safi onye kukunywe sigara na nubwo ategetonda keri togotigalinda onye kukunywa maru na nubwo ategetonda keri ngosetiga anti yango tegentuke amagosa abantu bakora manene nyagitari bagote ngambari ya matunda natubase kulia matunda ya nubwo ulcers who said that ekero kulia matunda nalyo kugwena ulcers amatunda nara comment kinga yo mubiri you see matunda nara comment kinga yo mubiri onye kinga yago yo mubiri teli comment kana kiora gwenerinde so talingu tubase kulia matunda belele miteli amatunda munali nanasi ngokonya lile kuwena ulcers because ile nasi bwati ndo ikunga bromelain ikokonya kuwena ulcers so what you are saying enchira nera abawira abawente ko ba guided ngakibakulia matunda gere wagwene so tigenda gereri yetu kikurunga junk food ile deep fried gwata mafuta mange ekogere acid yagenda iguresa mbiamona sana daktari ndo chinge biro bite byatonyolire narole gatebanga daktari give us your contact kindly I feel I should visit you very soon shule ikifungwa my child was a victim of H pylori last month naro nero boli ya daktari unakaa wapi na orangi kora chinsemo chiriche ikoba bolinga clinic kiagongo tumika kere NHIF asokuira nilia maboli ya yonse daktari totebe clinic kiagonga ikegotoka waina ne namba yesimenye mobwate orosagi asorogongorwa gusigo sisiko yorogongorwa gusim otumanye nabo igo tumanye ne kitoko konyora nende koba no seito okay orangi wono igwete wono abantu bale bugateme cyando yonse kubasumbwa babwate burire bondi bwense kubasumbwa inche senyagitari yetu ya Worldfit kero boche senyagitari yetu ya Worldfit we professionals tunabanyagitari nande to gwakikisha ngoburiro bwawo nko gwena bure because egasiyo munyagitari no kwakikisha nko gwenole urire mbubwati kogesi na ya ukabwati gentu getaya no kubokora diagnosis komanyanga
tell us what you are suffering from before track kwa mariogo. Ili tena ni daktari Moses Kena Onsarigo. Moses Kena Onsarigo ingorwa senya gitari ya Worldfit Health Centers. Worldfit Health Centers no tolega Bosongo ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza rera matukaya yachakire go chenchigwe rieta ngo chikoro kwere nga Aliza Plaza. Aliza Plaza go se Uhuru Plaza nga yoko nyenyora ogocha mbaka Marigiti. Marigiti yaliye chiro ko sa stage enkoro ya Kisumu ya renge. Ekero go ikire Marigiti. Naboko echiro ye town ime. Naboko re nyombe likire nga Aliza Plaza bekire lisakaradi kire nga Aliza Plaza wose Uhuru Plaza. So aime inchuba ke goroba ya gatatu erumu 307. Karo ikire goroba ya gatatu nabokorora naintwe bae nene likire nga Worldfit. Karo goroba nga Worldfit ikina kliniki yetu. Wacha ime ando buya nincho konyora ga ese kliniki yetu kia Worldfit ya Busongo ninche ngotoka. Igani time ogocha nincho konyora ase kliniki yetu kia Busongo. Lakini nani tubwate branch gali mu Karatina tubwate umunyagitari kurukunga Munyoki na ndega Eldoret na ron tubwate kliniki yetu. Utake koni kerese namba yesimi ose gwasirire nchera tokoro keliso gotonyora ngikerese namba yane ere 0722 24 5763 0722 24 5763 mbuya mwana sotulie umanje mule na roboli osengo tumika mare NHIF NHIF ntuligotumia the reason is this amari ogaitumanga togotumia le natural therapy. Natural umete NHIF ni government yekobeka marioga lyaro andi yango ndege moda manyite nyora marioga mangale nya aya nya gitari tabekije NHIF ogende sinye gitari otenganta getirio goli kurukunga ndete NHIF yane ingori ryo goli kurunga gramosef bago tenga aya ndiyo ganya gitari gendo gole sekemest so amariogo government yebegete na ali cyesa kire igari daktari biro bitabirire natokolera abugo ke weekend mwanchi muliye na rontomera Dr. Kena Moses elinde to sange amange letrene Frida Kerubo ngo koganilia obuligeria obya karibu tena sana daktari. Asante.